As instalacións do campo municipal de Baliño acollerán un verán máis unha nova edición do Deporcampus. Será do 14 ao 18 de xullo. A actividade, que está dirixida a rapaces e rapazas de 6 a 14 anos, vaise desenvolver en horario de mañá, de 10 a 2. Y animamos, pues lo dicho, a los niños de la zona, a los niños del Barbanza, a poder disfrutar con nosotros de una actividad distinta, con nuestra metodología, con nuestros entrenadores, para poder seguir formando a todos esos niños y niñas que quieran dar un pasito más en su formación futbolística y también, por supuesto, pasarlo bien, que es también el objetivo de este tipo de actividades, y que se lleven un trocito de lo que es el deportivo. A actividade será posible realizala grazas á colaboración estreita que dende hai anos manteñen a Escola de Fútbol Municipal e o Club Herculino. Como ya todo el mundo sabe, la Escuela de Fútbol Municipal Concello de Boiro tiene un convenio de colaboración con el Real Club Deportivo La Coruña desde que se formó este club, desde que unificamos todo el fútbol base de Boiro en la escuela. Y nada, estamos pues muy contentos de que un año más representantes del Deportivo hayan confiado en Boiro para la realización de este Deporcampus. Estábamos hablando ahora mismo que creo que estamos ya en la octava edición, porque ni siquiera en el COVID dejó de hacerse. Entonces, bueno, es algo que a nosotros nos enorgullece, que piensen en nosotros. Dende o concello, que colabora coa actividade, destacaron a importancia deste tipo de iniciativas e o feito de poder seguir formando parte das sedes do Deporcampus. É un ano máis, vamos a disfrutar dunha semana de fútbol para os máis cativos, para que pois aprendan pois técnicas, bueno, aqueles secretiños que ten o fútbol, que nade mellor que os adestradores do Real Club Deportivo da Coruña lle poden enseñar aos nosos nenos, non? Pois estaremos alí nas instalacións de Baliño, animamos a todos os nenos que queiran ir a pasar unha semana de fútbol, de deporte, a pasalo ben, nas instalacións de Baliño, repito, que estamos realizando estos días unhas obras para que este o campo pois, nas mellores condicións posible, para poder disfrutar un ano máis deste campus en Depor. As inscripcións están abertas ata o día 7 de xullo e poden formalizarse na páxina web www.deporcampusrcdeportivo.es.